Ikot-ikot lang kami dito sa wildlife. Gabi. Ano yan? Flower? Pakita mo yung flower mo. Ayan, flower. Flower. May dala siyang flower. Ah! Flower. Ayan. Ikot-ikot sa wildlife. Flower? Ikot-ikot. Patingin yung flower. Pakita mo. Pakita mo flower. Ang flower. Nadala mo. Ano yung flower? First wildlife ni Kobe. Ha? First wildlife visit. Wildlife visit. Kobe. Kita ka ng mga pusang malalaki. Doon. Ayun na. Talaga tayo mo. Hi. Ito pa kanyang daanan. Tulad ng dati. Oh, ganito na pala dito. Oh. Ano yan? Kobe, ano yan? Oh, may luha pa. Pabo? Pabo. Pabo? Hindi pabo yan. Ayun o. Pikak yan. Ay, kakak. Kakak nga. Oh. Ano yun? Kakak daw? Kakak yung duck. Ganito na pala dito. Ayun lang kasi ako ulit nakapunta dito. Walang nakakulong. Ay, ayun oh. Bird oh. Bird. Owl. Bird. Ay, eagle pala. Eagle eh. Ang tawag na owl. Owl? Eagle. Owl? Owl? Owl. Pababa mo. Pababa mo. Owl. Ay, na bird oh. Ang dami bird oh. Mamaya pagbalik. Ikot muna tapos pabalik pa exit. Dito muna tapos sa side. O, eagle. Ayun, open up. Eagle owl nga. O, hindi owl. Kaya pala sa mukhang owl. Owl. Ayun o. Eagle owl. Ayun o, dalawa sila o. Ayun oh, owl oh. Kobe oh. Ayun oh. Owl. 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 Saan pa ang owl? Owl. Saan mo dyan? Ayun na bird oh. Bird oh. Hello. Bird. Ano yun? Eagle. Kakak? Eh? Eagle. Eagle. Dito. Wala na nakakulong. Ay, may bird dun sa kabila. Dino? Baka mamaya makakita tayo ng dino dito ha. Puro owl. Eagle owl. Eagle pala yun. Serpent eagle. Hindi oh. Daig ka pa ng pinky oh. Owl oh. Eagle? Eagle pala. Ano ba? Eagle. Eagle. Kakak. Kakak. Eagle. Baba mo. Oh, baba ka. Oh. Skip mo ba? Lawin. O, ikot lang. Crocodile oh. Crocodile, no? Tulog. Parang patay na. What's that? Crocodile. Crocodile? Tulog. Tulog yung crocodile. Snake oh. Snake oh. Saan? Ayun, may snake. Sawa. Asan yung isa? Ay, may isang snake. Baka nandito.
isa lang siya dyan. Ayun o. Snake o. Python. Ayun ang python. Ayun. Ayun. Python. Dito tayo sa kabila. Ayun o, gumagalaw ko. Gumagalaw. Ano ang dami ko na? Ang dami rin. Ano? Right. Bird. Parrot. Parrot. Ah, parrot. Bird. Parrot. Bird. No? Parrot. Ano yan, bird? Parrot. Hmm? Sila na. Parrot. Fish? Parrot. Parrot. Ano, dahil parrot yun. Ang ganun kulay. Parrot. Ah, ito yung Macau. Macau bird. Green macaw. Parrot. Macaw din. Ayun no? Ayun bird no? What's that? Ay, maganda mo. Kulay. Hindi mo makita. Ba't pinapaltan nila yung ano? Ang pangalan? Bird. Ano yan, bird? Ang dami nila, oh. Ang cute. Ang dami, oh. Ayun bird daw. Ang dami. Katabi na sila. Wow! Bawal lumapit. Ano, bird? Bird! Bird. Bird. Ayun na. Oh. Oh. Dami bird oh. Wow! Hindi mo color, oh. Bird. Bird. Dami oh. Ayun oh. Oh. Oh, let's go na, let's Halika go. na, halika na. Ay, worm. Halika na. Oh, let's go. Hindi man iiwan. Ay, where's the eagle? Where's the owl? Ayun, oh. Ayun, oh, no. Ay, owl. Ay. Oh, eagle oh. Eagle. Ayun oh. Oh, tayo mo. Ito. Oh, dito na, dito. Ay, oh, let's go na there. Ay, what's that? Oh. Halika na. Let's go, let's go. Ay, what's that? Halika na, halika na. Oh. Ay, what's that? What's that? What's Ayun, that? ayun, ayun, oh, ayun. Ayun, oh, kato, ayun, oh. Oh, ayun, oh. Ming-ming, oh, ayun, oh, ming-ming. Oh, ming-ming. Oh, ming-ming. Ayun, ayun, oh. Oh, ming-ming. Ming-ming, ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, ming-ming, oh. Ayun, oh, si ming-ming, oh. Bear cat. Bear cat. Ayun, oh, ayun. Ayun, Kati. Oh, dito ka, dito. Oh, dito. Ayun, oh, ayun, oh. Ayun, oh. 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 Kato.
cat. Bear cat. Bear cat to. Ano pa ba dito? Ay! Ang kain mo. Ay no, sabi oh. Bird din ba to? Parot din. Parot. Wala na dyan? Yan pa, may tigre dyan ayun oh. Tara. Tayo. What's that oh? Oh. Isa umiming oh. Ayun oh. Dali. Ayun na doon. Halika. Halika, ganyan mo. Lakad ka lang. Umiming oh. Tayo na. Musang. Ayun oh, Poppy oh. Poppy oh. Cat oh, saan? Cat oh. Ano? Asian Farm. Sibe. Ano cat oh? Oh, ayun na. Natawa ng kanungkat. Cat. Monkey. Where's the monkey? Monkey oh. Where's the monkey? Sa loob, inside. Hindi na makita. Monkey? Ano yan? Monkey. Huh? Wala, careful. Isa lang. Tingin siya snake oh. Up. Last one. Yay! Masaan? Ayun, nasa gulong. Ayun yung iba oh. Uy! Ayun, tingin muna tayo. Doon ako ng snake. Oo. Wala na dito. Ayun oh, sa sanga. Yung iba nasa gulong. Oo, hindi na lang. Ikaw ka dito. Bababa. Up. Tingnan sa mga stairs. Oh, careful ah. Oh! Oh. Wala pa time. Sus. Oh, wag na ba? Huwag na balik. Sus. Hindi na, tama na. Halika na. Kanina pinapaano ka kasi ngayon. Halika na. Dito tayo, dito. Ay, wala na yung mga isda. Takbo siya ang bata. Oh. Dahan-dahan na. Oh. Oh, dahan-dahan. Huwag yan. Huwag yan. Dito lang. Op. Dito lang. Doon lang. Ayun ang worm mo. Yung worm mo. Oh. Ay, worm. Daming worm. Dito lang. Oh, tayo. Baka maano ka dun, oh. Malusot pa mo, oh. Utas dun. Ay, Dito. Oh, dito na. Okay mo, worm, oh. no, igil oh. Oh. Lapit lang yan. Titingnan ka, oh. Oh, lapit ka. Ayaw na. Oo. Ano yan? Dog. Oh.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano to? Grease? Oh, dito, oh, wag yan, oh. Wag yan, oh. Kagat ka dyan, baka, oh, ayun, ang daming langga, ang daming antik pala. Ang daming antik. Tingnan mo nga, baka ano. Antik. Ang dami pala antik, ayan na, oh. Sasabi ko na eh.